Y mi a wak tambe cu Minister Dangui recien a publica via media, mi por a tuma nota, cu tin 8 miyon disponibel pa busca specialistanan di afo pa yena vacaturanan cu tin. Dus cu nos ta contento cu ta pensa riba esaki, paso falta specialista, pero bo no por bay propaganda pa busca specialistanan di afo si bo tin inkorting ainda riba bo den cuido y bo tin tarifanan anticua. Dus e no ta nada aantrekkelijk pa specialistanan di afo bin Aruba. Mi no ta imagina un specialista di Merca ta abandona Merca cu tur su beneficionan lucrativo pa bin akinan den un pesadia. Y si nos mes wak desde cu inkorting na Aruba, hopi specialista a abandona Aruba. Dokter di casnan, un grupo grandi a abandona Aruba. No den specialista so. De huisartsennan, hasta coleganan, verpleegkundigenan, antes nan tabata bay IMSA, awor nan ta abandona Aruba. Dus nos ta coriendo cu nos profesionalnan. Pesey e peticion ta pa nos kier wak den cuido, ki dia ta stop e 5.5% per direct, so gobierno no por hustifica pa sigui corta mas den cuido. Anto, esey ta tur e problema cu ta pasando. ABV como e sindicato cu ta den zorg, cu tin mayoria representante den cuido, profesional, cu ta trahando den tur instellingen cu mi a menciona. Y a join zorgveld completo, dus e ketenzorg completo, y na unda cu nos a bay varios biaha, como dos, tres biaha nos a bay na parlamento, nos a manda carta tur caminda, den, pa prome biaha den bloke, den cuido, dus tur instellingen, fisioterapista, laboratorio, boticario, huisartsen, tandartsen, dus tur cu ta den ketenzorg, a firma carta, a manda carta te pa Hulanda, dus nos a tuma nos pasonan pa protesta, kico esaki ta y ki consecuencianan ta. Dus nos a move, nos a protesta y mi ta kere cu a yega tempo nos bolbe bay pone, nos tin cu pone un para pa no por sigui asina mas. So tur caminda tin e mesun last aki y nos no por sigui perde nos profesionalnan poco.